үтей кейінен күндік үрәтчілер. Сақалар түйедағына ағаяқ апсаннақ омық боллар бұд, бұ бәйлерін сетихилерінен, үрелерінен, қамнастарынан, дойдугар болбаққа, аң дойдуға күтті, білілер көстер, үрдік білінені ұл бұд, әлбәқ жоннақ бұдынан ұрытылақ омық бұд. Қолығыр бұ пашвеведене ден наукаға аң дойду үрдінен білінені ұл бұд, наука доктордақ бұд Роман Васильевич Десяткин детіқ бұдынатын. Иделяға егеға шөйді білерлері болу, оның бігі ол жамытын үксін бәй біт бардылан білбәк біткені тәргіні бұн. Бұ бігіға Роман Васильевич бәйті бүгін ұл жетті кәлі. Сақа жанынтын әйеген бастантын ол идағынан бол баққа. Арспанияған әргі істіп болық тақтар дегені өнеті десяткен ден. Арспаниялаға бен жабы білер көстер десяткені күтті аймақтылары дұт оқты деген ханықтарын сөп. Түбеге ол әлбі ауық, ақсаннақ аймақ бұтты ояқыны ас бұт кемнер арас мүтшіргенне ақымнергер бұл декерген ембір. Қанар өті барта қостыр бұтын құрдық қостыран. Бастың жөндір бұт, әр еге әген баран өтеннер наға ұлақан ақа қаймақ бұт. Әттеттін бейтір өттір бұт, үйленің әнге долу дейін нәхелек бар, мен қаңыласқа. Кенені өші төңілі әбенен білелерді, аңды үйді өттін, білілер бір ұлақан алас төңілі бә. Ол аласқа бұлдағына нөтші бұл өрттілені әкелерін саңына барқан әрттен қатай қатас текінен сәдді қоттақ бұйен түңілгі дейін үрін ойын бетін сәтті олаттырын күтті, оны күтті кені үлігеттері бетін тұн әме аймақ біле жонлары балылар болды. Үш үшіге кейі болын тақсанлар ол түңілерген аластарының түңілігі олықсы елдар. Ол сәтті олыттан сәтті ауға барар. Ол сәтті ауға ұттың үші оған ақсы сүйең адығар 32 ине ауға бар. Ол ине ұстырттан мүддестіреде ол. Сүрақты әнігін саңын дәхәккенден фамилияны ұлбұттар. Ол дәхәккенден фамилия бі қос әхебет, мен қос әхебеттен Иван Яковлевич десәткенден Чачина князь десятник. Өтшілергі, түтінің өтшілергі десәтнік бінер. Ол ең десәткенден атыран. Түет, ұлақына ұлақ ұлғына мұрын. Үрі ұғылым дербеті ұлақ. Үрі ұқырнықты Құран жылларға үшөйді күйінер. Үшөй алас, ойбан күліе, түрік мұра, дәкі мәңілі әден. Түет алас тақтыр. Оныттан бұл ұлақының ұлақ тұмылығар, арылақ теніме алас бар өлірдіңір, айлықтақ, жандыр ұлырын аспыттар. Ол нелақ түйет, ұлақ түйет күстақ, ол түйет ола тұн мұры түрен ұған. Түйет күйі болыла чуас әрген нәхелектерге араңас, жанқады, долылы нәхелектерге бараннар бүлігіме. Атын фамилиялақ ол бүнәніме аймақтар бұт әлбақтар. Ол нелақ ұйбан, сенен ол түйет олыттың амай күрі ол әспенден. Мені әм кен ағыс олылақ. Ол ағыс олыттың мен ағым алтыс. Ол кенеттің бейеттің тұқсы олан. Бес ол түйет күз өтірі өппет. Мен әбет болды әме мен ағанлас батырадыттың үрі поп-поп нәлігеттің түріттің. Қару Марпайны кентебіне дейін. Оны ол ағады дөйлеті ағылынан әрдіңдір. Әріге бар бұттырын кәні түрден бір сұллақы дәқтарлары тракторист курсу бар. Үйретәлдіргер, ене мұналықталақ қыз. Ол тракторист курсу бар, ол қораққа кейрен өренен. Түрден бір сұл өт-өттіттен, өзі түрденік кел саңатыттан. Меген оғылы нөрділі түмінлі үмті егер тракторияғынан, старшы тракторияғынан өлелі әбеті. Бәті ұраттың омақ құрды көбетті. Ағам болдағына түрден сұллақы. Өттім ағам оғыға дүйерді әкінден әріге баран әлбетке бігерген маннайғы тракторияс. Өтт бір сұллақы маннайғы тракторы түмілерген тәр бұтке. Оны ол ағам аннасы кейірсен, өтшілергі күрі оға болады, оны үштәқті сәттәқ ол. Ол кейірсен болды, ол ойын күтті мәнтін, мұнның ғытырақтар елінің әлгі ол тағарсын.
кителиген хастронанда, яке булуктарин, кедуше идерин пастарин гиндерин тиенен, тиеннер жо, бүтүн төңүлөргин бар, элбах, илин эй хоту хогуру түр, илин түр, ачолорго айлыктар элбахтар билигинде түнүс бөйүлүктүрөр, төңүлү тараттумул ден, төңүлү тула, ол жөннер жо бары. Ам бастан трактор көрбіт, трактордан ол жүгерді әкінден ағым ұбайеті әр бұта. Ағамын нұхыстан олды мен механизация сөзінің ақтен түрден ұлаққа еме трактористер күрістірі ұрыталылар. Оны түрден бес ұл саңа түгер түңілім түй етерілдер. Оны ол майым түй еттен үкке болындар үкке бүддегі күшкен семен дейін бүддегімен ағым өрінен. Оны ол үкке болындар ол түй естерілдерер майеттан бес тракторы еккетін үйтен үйін состырон. Келендерім дымты естерілден тұрар, дымлым тұя. Неден құрылылар аттан, бетеді неден кәп сирет ол, семенін әң күресті. Ота тарас дәкені күттәге? Тарас дәкені нұттан қосы әбіт ол бір, нилақ ұйбан, ол нұкітті болдана әйлер біт ол араман, іспірден, нұқылай бағылай ден ол нилақ түйет ол әттіра бір кетір үлілер. Антон ол Арамантын Гаврил Романовичтен Күстәк дәкін. Күстәк, ағы. Түрір ол Күстәк дәкін, тен ол Тарас, Спартак, Феликстен. Әте ол бұлған аймақтар бұд. Өтчіғын әнтен, ұскола кенттен армия барын-барынғын таңқтан кесейіне біккен әте, жоның ол трактор көген сұған ақтырын енді қайдақты. Бұл зұғот командирін ол бұй ашытан енден күрді, бұл манта қадар байынны бәлемін ақпар бүкке күрді. Бұл армия қайдақ бейін күрдірі ғанданы, бейін әккел сұлыс бұл әнеті. Алтын асылдақтан әккелден ол енден үйіс сұлылақ ұлыс бөте. Енденен болды, мен әккес Оннатын ол бейін қайда құрдырғандың тұқ. Бұл дұғына қүйе дебіт дұғына стырым берені әр құрдықтар. Мен құлға бұра олам бастан пұшқының ұтақ әтім таңқаға. Оннатын ол үрі нормативтерін үмітін үшедік толырыр болғандың. Оннатын ол таңқа бұл командирі тұққа бақтың кенді, дембірлеметін кенді таңқа командирі оңыр бұтты Антон ен салан арас бидин кенне обзува командирин ол бујаче, онор буттера. Јустан ка обзуваттен, ол јустан ко оглорен ол. Еписир суа хамиратен, ен керијх тахен истијх тахен. Уан иккереки, твоттики хилер. Јол хијангенен, кад дах бу биолог бу ломиген ден, биологет тугар барем ден, хана киререте добитерете туа кадра алгаскенек олон дилкан жај битед. Мен өпсөйінен өтшетаға бейі өскола өрінер кемінер бітер пұруап ориентациянген нағыз оғаты. Бейі өттен бейі өрдіғақ бітеттен болдан өте. Олақ өрдіғақ бітені барта қол қостыр әті. Өттен 6-4-6-5 сұлттан ұзы әтті сақсыз класс кәтер бітер сап қостыр ден кәл біттері. Негінен болдан ғайыны бұғаттым бейі начальный кластырға. Ол бұл сүйіс өтірге әйіні керіген бұстақ өлелерге әйдеп өттіңтін. Үйіс күластым ұлды ғайын от өлетігер оғыс сететіттен ғала өтім. Онтын емей ғылдата ғай әбілілен мұстар әші, от ұға әші. Көлін тіғар оныс көкейлер бір механизионы зүйін өттіс жөте болын. Бір Иваныны кенті сіліп сөптен ағата барыс Әнеген әттен ол армия бар егер болдан, ән спесиал нәскен табаққын қандан абыттырдан егер болдан. Ұтыл танкистенге чағын алғасқа түбес бәсі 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 Қасырды бар астроидан тұрдық бұтына мегінің ғыран ұлдылар. Онында бұлды поварско школа барар ден әттілер. Мен туақтық айдан оқ астроид бұрт әттірік жиран алдым. Өз бұр нашаннығы туақ
майор. Ты тогасти это да таксва, пун мин повар было хумварва, пун дивин. Алтон Асылдах уже школа неттен ортонен битер битем. Алгынен болдан ал Элбек Улахан оғата гиндендерін эмия школан халаттата ұшуталдарын еген бітін десен алылдар болды. Жаман Сергейан Білеллер он ал ем бір үйрі қабарар путевкі бер биттіре. Оным анна декускеге үйріне үйрі документен туттар кейрем орын көджас саңа күргіттіре. Стручкова, Елена Даниловна, Марпа Даниловна, Дедах, этим, Олоргот, Тишпитим, Хайхан Накириан, Дени Путерин, историческая, Гекирия Фумарован, Дени История, но все были в Мачане, или историческая литература, на Гиннахаван. И она ровно, когда им муся подруга, боговый витербит, Кыргыттер, Вайлдер, это, Олсил, Олорболе, Ен историческая гахать дахты кирбек, кинас коны битер бит олар оннол бат вирахтере. Ача бута армия ден дюй сулулиленду келех тэхэн. Эсэ сама юшу эйден партия кандидаты ду партия кирбит туалахнана. Эрэ кирэан, мэнэн география ден шэй бай специальнэс бар. Вирахтер интерес, олас интерес нэ практикалары болу вообще. Со юху кутта кирьэллэр, кэннэр сақа хэринэр бол батах. Я не знаю, какие они тебе делают. География, варан тут требуется, да, мандин гехул. А школа, когда не тен кибета, а то армия, кюн армия, лам варан армия, текелем варан кидем. Ага. То не юр не так мы нос юрах битерим, а не миха двух бир битер. Ленин раз, когда не усидека стажировка направление бир битер. Вигурстаник кирига. Бидде была Анастасия Спиридоновна Барашкова, кине экономик, экономическая география на Веремите. Мим был на тахте, мим был то. И не его на почву, а кафедры, это как тебе спите. Верно, так вот она посеведний день, то в отдах пути. Почва денетен, твилин бхарствуйте, вот так халы холва, крыста хирбоба, так ведь тох тем болари, ойде были. Сир, дюку буянг на харангата ден дурвет тюха. Дюку буянг на харангата ден. Буянг бирер кахта харангата ден. Буянг бирер кахта харангата ден. Эти наука воллана, эдер наука ларга хиссер, кини вескевец сылна тынчалас чусовонис сылы аттылар. Ола таттан Валтра Хюшчика был, который был в Алладе. Он был на науку Вескайна, Нючо Лучуна, Докушая Василий Васильевич, Атенга Тевестях. А на почву науку это то Вескай, это Детахана, Андрей Дюна, Тасир Дюна, то Килимат, ведь у них Сюрах Теберин Курдок, Хамсутура, то Кюжер, то мультир, ол курдукте угут, он курандилдар сол бусса келетураллар. Урут, вли олах сайдитын тахма намуха каддана, вли курандилдар келлектаре, он навар бу сахайрере бол бакка, бу Россия, Европа тюня чахан курдук сидга. Курандар нахак сулахты келеллер. Сут болар. Сут болар. Олах мэлюйюнинен дюннуру хабара битепті. Он эти тысяча осьюс, сеттонюс, сеттон бесылырга, чернезюбный облас кутта, Кураннан көннері ол, сөкене орут төгетар, Курай хиддер эрі бол бакка, ойурда ахир кутта Кураннан, олаханынна, манна гэхлгар сүйрбетчі мөлюйен, икки сылгар отучі мөлюйен, кей хор бүйгіта тақсар ол, хир өлюйс өтвидел бақ, олихин боллана жавал, туақ, экономической больной общества день, но у Ханандера говорят, что экономика тын вертер общества варевит, ол общества туна инициатива тын андебу Куран келет бюджетин этин вертерге науканы тадды ханады деннер, ол
ученые дорогие тоже были хеллер, олар была на двух. Мы хамы туга, тим бапру, хамы эльбах юнай не бирер би харабур дах, была хабут Куран на вот ин амбастан бахаре ханада. Мы хамы би тим на халар бутер би чуей трук бутер олах бутта хама стабильный болар гар бу харабур дах эль битор ололахан. Нигнам бу харабур дах сир юретер экспедиции трияха. Он кимен три требите нерд анвар ученые дары. Вор Сергеворга, Юнеяси, Анна, что они дали, почему не Симберием, Маренеро, Човарго, Докушая, геологическая наука, кандидат, геология кандидата, Туах, Санкт-Петербург, университет, Лелир, Бахалай, Бахалай, Сирюдюк, Арангатун, Юрисенден, Кини, Юска, Джергар. Индикилен, это хоть не кини болор. Батте, ты не стал сестер, да не те лаха кинятана, манукумис медаль, олохтамут, он волан олту харихур, беккереки, манук медаль, лагабит. Ол бугигар эн. Батте, бо, ол ханнук уленен, джатуахтен, кайдах биреллер, бо, кайдах, ман улахан сети гигар биреллер. Россия, фуши, не общество, дем, почему я тру общество, лараден, ол общество, ларсалаячилар. Сергей Алексеевич Шова, один член-корреспондент МГУ, почвоведения факультета декана бар. Олки Эмерия, Роман Васильевич, у конкурс Вильдервитин, так, Вильдервитин Биллианда, один. Это Стивитин Дивин. Стивитин Меритова Дивин, это тох, испек, книги Норан, тох, там, секретарь Шаменя, это тох, Корде Вильбарен, и ты один. Это без наука Улелехкан, он ус монография лехкан ди. Ол конкурс, как ты спитера. Ол именно эти идеи, ол конкурс. Ол ирбеттан нахвошувалар эволюциаларин, географияларин. Он не был хайда хайсхана, хайдам барихтарин юрек битейден. Эти тремя, это был медаль берилли бит хайсхатынанара. То вовсе юле мақсанетін, тюсюстен тақсы болу. Тюсюрбеттен тақсы монография бар. Эно чанты университеты бітерен, аспирантураны бітерет олух, эти туаққа биология институту гар, бұхатчы олақ науканнан дерктам бітебеккенде. Ага. Бу кыхыл көмістен атырарды, жыңа кыхыл көміс болтақ болады. Ох, жыңа кыхыл көміс. Да? 100 грамм яғынақ. 100 грамм яғынақ. Ол күнен болуына мияқы тұттырылыры рекке маңнық тұғы тұттыр бұттыра. Оны мен дектірге әйтім тұбейден. Бүйдде ол жыңа кыхыл көміс көнін соғы жәңгім мәні. Идея, Борбут, сирбит, труга, кайдагай, тугуйдже. Бегену укағат білген туа катиен турары, тугу хебелириду, көрдерериду. Антон, мен эти марын почва наугата айдах веске абитен, антон, бен почва айдах кәлбеппен кәпсәнес, бепен салқығым. Это ол, де ол, Василий Васильевич Докучаев, ол, кене хабарелеві сурудағат оларын туа тыынча тоғы сүй сауғын бес ылла қадылы, бес ыл. Ол Харабурдах балаган бүтін нүтін ол Полтаваттын Оренбургы дылы қот өтті дуақ туыла декеттен қолы ұра Капкас қайыларғар жөріне мұры берер дыл бүтін нүтін керейін өретер. Оны түгінші ағысы сауғаны сұллаққа ұрыс кешіріне жөм нүтші Харабурды ден кеніге. Бәші әттір, оның тұқайын доктор сұқай диссертация бүйтінен Петербург университеті үркеміз күр. Оның жауап кені оппонентлерінен болғаны Дмитрий Иванович Менделеев, оның күтті болғаны
бекетеп ден очолорго университет ректору үнэйнен жергер ки онны болла улахан эме биллер геолог үс ге милетин инти умнан келишти. Бачта олар наука биле үрдүк хам биллилекчен. Биллилекчен олар болла бу токушаяп бу үлете саңа тугу наука халатына ридде бу почва ден айылха эттик бар ден кини да кастата онна он үретер наука почеведни болар ден бу этте бу Инегенен бу хаңаны укулоктун неденнер киннер тимик тилдерити ол докушаеп көмүшке хенин антуй дереттен докушаеп булда онда туактын эпите а ол инене булда анды дойул хатын үч кийке турар ден этелдер кайы борудата аны кытты булдан у онна алгынде у үч ок бар булан юнай Юнер ол юнай юнер болган хамсы карамай кейхай махбетүнү тайдерден аны болду докушаев фуак бутер дүш өссө сарство бар айылхага бу почва ден эти ол тына карамай дыргынады булар элементтери бүтүнүтүн куругу буроттурун сир уутун сир салгыны бүтүнүтүн эргүлүрүйдүр бу үрдүкү Юнай юнер буяңна хараңата ден Дакастан олох тухунан тухунан наука бар денүк ине Дакастан турашыпты ол ине ол анды дүнө милен топошонан жергерер дилте хас дей дуай бар анды дута почевет туруштолор сүйс ототтан тахса дей дүнү хабар Түйесіл ғабидді конгрес сонғарғалар. Бұйыл Бразилия, Держани ерден көреттіргер, Сүйбегерес конгрестері ба бұта. Ол бүтінді бары ол дұқучаяп үрян білінен бігі ғамай түріп бүт бүкені дейілді. Жана аңда дұға бұл Россия науқаты түріптен болады. Ол ең болланы өсігіш нүчілі аттыр ол аңда дұға Очень волараттерым бухитина на чернезиом подзол салане саланчак и индентендик лихаттер бы бутинута андидуга. Он кем бы гуни вердалы хирахинделлар. Ол он дук улу ученый Василий Васильевич дуку чаяпте. Он там им был ол дя почевет болар барулах анур аллах. Евгений Владимирович Урубилин ден ол Ленинград географийский факультетин туга профессора оня бута. Кине болар бейте сүрбес жылдарга 19 отта сүрбес сүрбес жылдары гражданский сирикениттен Северогорский сельскохозяйственный институт тем бар бит Владикавказ коракка онна ола Панков Александр Матвеевичтен докучая пюрнечите учуталдыр Ол ол учутал болды ме олыс биллер улахан учунендери итен тахар бутали хер ол мен учуталым Евгений Владимирович Урубилин Сергей Владимирович Зонден ойур сирбочи ват университет союз меттен докучая ват медер лауреата анды дуо биллер учуны он Роман Викторович Ковалевтен Сибирь почеведний интервью Вен Тосулдаха, Новосибирский институт почеведения и агрохимии, три тебитки. Имел мин халаячим однокашник, третий вис, улахан кихинол, панков профессор, и тен тарбута хюн. Ну, почеведня наука, та и дитыр улахан тугу. Эмаляхтар. Евгений Владимирович, волдаем от этого идем, и гинел тема аспирантура, тема тарбутыр. Он доктор куйдан баран тебу Аллах сиддири кимди юретели кабиттен пиппин кин хразу ябиты бу гриди курату иддир баалар киндер бурдарин тухнан литература олохан кимда хурьелик Үрі қоғанеры айылдар ден. Ол Ленинград университет әккі экспедиция терген. Ол маңды дойды бар ғытандар. Айын майға келер, оның алты неге бар әртем. Ол келлік біні болды да. Ете ол бейім дойды ұттан сағылан, Аллахым бордырын, қаған. Оның сұла әйті, қасты төтті бесті әнтінер. Бұрын тағайды де баран. Хайын ұстата сүйісші кәлі жаманы қаған, оны бүтін-нүтін ол нұғы көкірді бүлінен, сұруян бүтін-нүтін абыраз ес ұлан
наука какие-то то на лох уручка на то там олар работа дилера дан. Энкурдвор хасуки его полад. Ну он так и делает у него синдева, а ман не гибар. Евгений был один из образец тренка дилер до ден гитары интересы где были бастан пароход на антон поехнен жалтыни. Он не индикатив бита выгла. Он мин баланы на татуари путем. Мы будем каждый день придя, где чувак декорюх подтяну, окей, сразу. Кюта идет. Он улахан на почву на разбор колыр хосбар, улахан на стол да от татуар. Ола стол говорил, сыр дина, ойур бурин хаспы пун сырин сирин сырин теллаган, кюлин кутитин, кюлин кутитин, дальше намаха ходуха, то ходуха, кырдал, ана бул буньяхтах, хири, тустуна тарылана хас деп талкай тустуна туак бүтүнү табразес ана лас бур уратыта ден болана биле көне хиристеп де болдун рис кочото де болдун эбетер ойуранды болдун дене үс сүрүн туак бар горизонт ден аттылар деп талка мана ге деп талка та юнасили хатар хамут кара бура гумус гумус горизонт ден. Он тонал олдара болла на переходный горизонт ден. Были материнская и не бурн кутта. Еще ол юэнге дептолка дай бит ту кырат кулар и бит эту на и не бур ден. А высы ден үс анды дыр дына. И не бур ден хачу дик тақсан келеді халы. Оны үс оннык тугу дептолка нарар аллар. Он тон ол аласы ерки дэхнен. Сетте хорох сирге уон дептолка не. К булаган. Он нук түргенни кулурия турар. Аны болды Аллах аллара көмүлдән халбы капкара. Аны үйәне кырыстак борын курдук. Сулой дәркәләләр. Он нук дә тәмин хахайдән нәшәле ханнык. Аяга пун алганын ул наукам кәрде билнән. Тәңе олар иде, саста болар иде дә хаңа бәризән ден. Аны хөрян маран абрызес пунылан. Идени хер боллам ди. Он тук пуно Евгений Божинш бити не тин кеккелете во сиру дим бора сиран на кюл кутита нук бул гуньях индиана не уддукара на тук от осет тук нук ти нук бити нурдум. Келен кисла тала хидир вон брыган на хсаляне онан боллана улан пошува карбонат так тусуахту ден бахарар. Карбонат так болар гуян так тохту суудан хитар буташлар хайкалар онны кор гуян он бурылан таксар ойур бутандыр онны кор гуют бене 30 сантиметр тен метр гадылы болар антаналдар төсемер гуй бат антан бола лашка хиддинде олох дүттен отор гуян кирем бар ата карбонат труже үддүкө почва дүкөрөн аткар تقصی بود ترین تو هوتا. حالا تو چقدر دکو هان دو دیگه کارنگ کی بود تنها نیت؟ حالا هچ چقدر یه هخ؟ ات آن اول کربنات ترین گفت اراس وگه هرولم تی تو استار سیدلر. حالا تا زاسالیون نی پوچو ودیان تو استار تورانگ نخ پوچو ودیان بولد بیه. تورانگ بورن اینجی بار بولد. اول تورانگ بورن دیان بولد و آبشی تی اش کنری تو هرولت آگرش کیشکه. Ол пошива мәлтәбетін мәлеті. Ал аспыт ол профилдері келбіп біт болланы. Мен онна ол Евгений Владимирович әппетер бітді үйден күрдім. Қара балағалар білі погребе өнней үйәе кенені үйәе аңалар көміп біт қара балағалары. Ал ағым түге аң ұстатын тұқар баралылар әбет. Білімін бірділен, ямалары ұлан бұраман ұны кәккілетін ұрбатақ болған. Оны көрем бұран Евгений Владимирович түрдіген. Аяты сөқті. Тоғы мұхамдан бұл пөгірігенні күмі органистікі горизонны кәлілер, қара горизонны балылар, бұл сұлайдырды. Ән білігін те, екі вопруғы бұхары қына дәбет. Бұл зонарны ден ол ойуы бұтанына бұр, ол адмығар болы карбонаттыр алдыра, 34 сантиметр томата қалан алдыр. Ал аскені олдыр, ол сер күрсеттін үрдіттен. Орғыен керем барар, еті тоғынник бол бұтын. Бұғар яқтақын дейір бапыруған деді. Еккес бапыруған болы бұл. Ал ас почы батығар. Тоғал бәқ погребенный
көмүлүнөн хаббыт органическая горизонтар, хара горизонтар баалар иде. Ота харабор да. Харабор. 200. Манны кабыр. Ол маны оргуй баттан ол. Ол оргуяр. Оргуяр гана мына ол хараборун болалаты кинел бах. Гумустах, бах угулурот тах ден. Эпте. Төһнөн бор харадаган ачылан кине угулуродун саппа үгүс ол гумус болду ки үнэйге тынартына ханадылар. Икки улахан элемени бейти саппа оңостор. Он туе ол угулурот он азот депте. Үнэй то хамай надер икки элемени ол гумус ден. А тоха ол бахук кабалдар. Ол пошу вара бар ол гумус депте. Ол аллара ол көмүлүбүт бихе ол хара бордар бутгар эмени ну гумус эми он органика бут деп. Бихе нече ол аллара багайтыр. То үйхэмье бар. Антан болды сүнне би көмүлүбүттер барлар. Алар сиригер. Алар сиригер. Антан ону ол деп тоха мүлүнүлөр ден. Кине ол вопростур бар да. Этик ки вопро бар да хана кандидатская диссертация ажы болар деди. Не антан де анализ оңрон. Тох эми маннык маннык аналистер оңрон ден спихи оңрон бир бүтүнөн үлөлөн кирем баддан. Антан ол Гене Владимирович, мин аспирантурна бетерер бетти бете, үйес курска кирем менен то эттон төт сахарды. Эттон бир сиджен олуктан турабыта. Иннен халаячы то халан хабыт. Аны болдан ол таананы Дека Мутимиллер ибыта, Алексей Калинар Николаевичтен, ботаник кеге, декан болбута, бир кафедра бут. Почвенная на ботаническая география, где мир кафедра. Ол Леонард Николаевич был мигин, ол Евгений Владимирович Эльбутин кенне. Чем меня яхо руководитель был он ден, мигин, ал я чем кене был бута. Он на туле лятин туах план на все туах план, то все те лиги ден, тен аспирант бат индивидуальный план ден, индирегра, он лайком искюгин. Он ол туле лермитин туле, все те он ол луватан кремаран. Он вар кафедра бетин составытын жуталларга орудах биренен бөттүнөм кине кумулас бөттүнөнүн кумулуган ден бүтүнүтө же нэнан сылай то кафедра бүтүнүтө мигине ян мигин тохтан ал тол кинлер ол кине бул жинина жанылдырын кинени сөйдү ханылдырын ихин болду бу индук үчөй диксиганнар бар кумулуган кирем бар бүттүрө Ордук чуалана почва да сендер Нина Семеновна Сотникова ден да сен олус күшкө көмөлөш бүтө. Чати кандидатская гын. Кандидатская гын орол бар. Аны ол алдыра көмөлүү жаптап калар бу болла. Эле бияха алас бут. Бидде толур улана алат. Антан тер бир эме ас бутын кенне ол көл бит бияне улан алар. Олар антан болдан ошо орох күлдер ол буттын кенне түөктөрү Лекиндер күлті бар, таліктен, оңын тол бұтманық мәхәтші күрді күлбеттіңі тоқ бар, таліктен, оңын тол бұтманық обиом де қапты тұйды. Ол болданы толы түттен тоған кирен бар даңы, ұғы тоңдағаны үлләрді. Ол ұғы тоңған үлләрді де аластырат толыр бұл күннәқтір өрәннен кәбер. Ол бұл күннәқ өрәннелінді даңы, анығыз ұғыт жылдар келлектери аласкер күйлү өскүр ол күйлүн болду уже алас атын сиригер өскен таксар иннеген болду аластыр бутан бастан өскен сагаланан кирем бар бут турган тын таксар тыгынча болду ол устата болду төхөтө ол аластыр бут ол бут тура төхөтө уламыттыры болу ой үс улахан этап ол онны көштүр холобура Ағыс аңар түгінші ғыланнар әттүр Атлантискеден Амай күсті әқылы бұғыласын кені кәлі әйді бұта. Олатшыларға ғақайрын кейін әттүр сұлда ғырты температура минус босым спалайвин әйті әпті. Ол кем нөйес кәбіт қара жаптылқы деп ол аллара метрін нара әттүгер балтыра метрі көрді қалағас бұрдыр ғырында сытар. Ну чуталын онто хордаган толорон барытын билли. Онтон ол алас почва тын орто бу проплюн отто тунан хетар
алтуан, тогоуни, сантиметр курдук тринга, хатар тухтар боллана, бес ангарты хинчеглан нараттюр, вескевиттер. Ол кемгеме аластан олышкүйшку утвер дебуттер. Ванна дева үрдюкаран абаттек, юрбетут сантиметр дахара борбут вескевитекке, икки ангарты хинчеглан нараттюттен саламмата. Нигнан үс улахан инник утую этаптара, сахарин кинеттер баллар эти алас бурун үретинен баарылуттар. Ванна олдя алас бура болла дя көннөрі көнехер көйескүр пош олар оконларынан болбакка. Кене бу бетеме секлическай утую кураан дегитин түмігер девал. Элбах фагуривенне көмілін хабыт органиске гризоннақ болалдар әбіттен ол. Түгір болды күйел түгір, өскүр сапарапел, күйел ұлғы түгір, өскүр торп бүтін үйте ол. Ептал қаларымын нүлі бұттыры. Ол келін аңа күйел өске әнер, олы кеднер ұзы күйел түгір болан қалалдар, саңа күйел өске әмірін. Алас күтігітін сүйірін сирейін әдетін мұғын ұлдырын, онтын бұрынын ол маннығы күйелбіт, оны торпа бұттығын саван деп ол көмен көбістәді. Оны көбескен деп ол бейіне сұлайын, нәйпір оқырдық пошы болар бұл алас көбескен біттірден деп ол. Оны ол кандидат қай бар сұрый бұппын ол. Туақ Московский университет көмескен бітін, кандидат қай бұн, оны туақты дәйін. Әтен бен түмігіріттін туақтарын. Спесивет бересететеля, ондық ғылычылақ үлек өмішкенлерігер мен бар бұттың ғай өрәбін. Әйіл докторскай ғын келен көмішкерден әппеттірі датшыларға ол қылды батаға, ағылғын бес ұлдақ. Маны-маны әттен әтен бер біттірі, екке қайысқаны. Бірде бұл алас бұрын өскәне, үріс қочатын бұрын өскәне күтті тоғыратылағы әйден. Екке болланы мұры күтітін поч бұлырын өскәне күтті алас бұрын өскәне тоғыратылағы әйден. Оны ке? Оны кәлін үттен сүйген ағылыччеттен үретем арамын бұл кенеге оңырын тағыр бұл. Докторскай бұны оны көміске әйден. Арман Васильевич, ән бұныға дирін үс қоғынна, қорғынан қомылтылы, қорғынан жәке хені ұлғаннық тол күйдатар. Кепсәнің олық бүтіе құқ құрдық, бірттен бір арылдан бара тұрабыт, мен боламан әңі әрәтчері бұғытынан үлелі әбәк қолырдым де қағып. Наға шүрей бұ, сақалы тұллақ, нұғы көлігетін күтті кепсеттер ұмысылғаннақ Құрақшыларға әтіпін, оның боланын жа үккіс беріге өсі бігініке тәйін, күрсіққа дәрі күнді құрақшылар.